Va a tener que estar afuera de cancha hasta que llegue Felicena. Está bien. Uy, iba a reventar. Emilia, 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 izquierda. Sigo, sigo, grupo arriba. Perfecto, perfecto, sigue. Abajo. Vamos, ¿no? Rosa. Arquera, dos toques, ¿sí? ¡Ay, qué hice! Sepárense, Jasi y Cata. Juntas no, juntas no. ¡Hija! ¡Mira ahí! Chicas, acá atrás, acá. Doble caño. Sí, sí, sola, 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 eh. Ojo, Tere. Salir, que no avance. No pueden darse tiempo, por eso. ¡Afuera, Marto, afuera, afuera, afuera! Vale, tira, sepárense, sepárense. Sigo, sigo. No pasa nada. Cata, vos, anda, vos cuida, vale. ¡Arco, arco, ni lo pienses! No puedo, no lo puedo frenar. Que no te gane la espalda, Sofi. Dale, Sofía. Fuera, espacio. Sí. Pégale. Juli. Cata. Vuelta, vuelta. No. Ay, Dios mío. Juego.